खुरुमजरी इमेज पौदम मियंग ताबिरिब ख्वाई पुनमकु हानु मक्तदा खेत्रिमै मोनिन्द्र तराम ओक्चरी ngasi maruiba pau ngasi dagi bidhan sabha gi ningtham mifam hokre tarani thoilak suba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences ki mapok kumon forum pangthokre loinana building economic corridors on the trilateral highway haiba hiramda nimini chathagadaba seminar kam workshop hongdokre hojik ngasi mapungoiba pau amuk lobirasi ngasi dagi hokiba ningtham mifam adu hek hobaga hanagi assembly member oiramba thanga kendra gi MLA Salam Iboholna leikidabagi awaba pungdoki sabana leikidaba lusingba sibunu ikai khumnaduna minute ani 2 minute lepki Salam Iboholna leikidaba chief minister awaba da saru yaraduna S Ibol khunai sigi tungi mirol gi damak hiram kaya da achauba thogang loramba social worker amasuni मांगना खुनाय सी साकोट हनब होनबदा सिंगथानी है ओइबा थबक क्या तरुम की सलाम इबोहलना लेखिदबदा अवाबा फोंदोलदुना हानगी चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबिना महिरु लुचिंगबा अम ओइरंबा सलाम इबोहल सिंगथानी है ओइबा थौगांग क्या लोरमबदा नतना मान मिनिस्टर ओइरिगेदा तोंगान तोंगानबा फम कया पुदुना मियाम याइफनब थबक कया सु तरुम की मांगना लेखिदबदा अवाबा सरु यादुना सभागी मेंबर सिंगसु वफम कया थमनकी मणिपुर की येलोमी कंजनबगी इनर लाइन परमिट सिस्टम चननबा लमदम असगी अपांबा चाही कायागी ममांगदगी तंगदुन लाखिबदु था मापनदा लोकसभा यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ना खंगौदना लमदम असगी मियाम अपांबा खंगिदुना पास तौखिबदु थागतनिंगाइनी मियाम ना थागतसी ILP चननबा ममांगदगी होरगा मखल क्यागी हाउस द वरेप लौदुना लाखिबनी चिंगतम CSO इमा इबेल मैरा पाइबी political party sing amadi house ki members sing effort ni Amit Shah na ILP chana rehana lokthok khibasi thagat ningai ni ILP asi Bharat President Ramnath Kovind na official oina lokthok kre system asi Manipur chana bahobada masida rule and regulation category sing legani masing matang na kupna yengsilli masi mathang sahi ki January gi ahan ba chayol gi manung da gazette phongduna miyam da khangalagani wapamasi ngasi Manipur Bidhan Sabha da opposition member ani KH Joy Kishin amadi RK Imuna Manipur da ILP chana halakpada nungnangba phogdok laduna pukhalakpa calling attention amada chief minister na sabha da phogdok kibani chief minister na makha tarduna ILPS asi chana na ba hona bagi damak hanadagi inner line permit system chana duna leiriba Mizoram Nagaland Arunachal gi niyom sing yengselli home department na form kana namli border area da leiriba check post sing da meet up changchil lagliba sing da permit system gi rule semlaba tungda changchil lagliba sing adu kayam legani phi kayam logani lagliba sing adu category khaidoktuna permit pigani Guwahati Kolkata Manipur bond da leiriba sing da form asi phangan baga lorina online da kudung chanaba software develop tawna honari masi loirba matung mathang chahi gi January han chayol da gazette phongani MLA RK Imunasu base year identified torona bagi thidokpa horabra chadaba horabanina makoida pass pi bagi thaba horabra ILP phangliba si actually function toksi haiki wang singa sigi paukumda chief minister lam leibagi wafam amadi base year gi wafam NRC leiraba kanda lakani penalty chahi ama jail leiba amadi fine oina lising manga thiba yauri haiki India da CAB pass tawduna ek on khibagi mayokta left party na hayeng kauriba general strike CSO sing amadi lup kana sagut darakpaga loinana hayeng gi general strike si mai pangna pangtokani haina CPI gi state secretary L Soden Kumar phongdokre left party ki dolmari na sinduranga si BT road laiba Irawat bhavan laiba CPI office ta pangtokpa pawgi mitham amada CPI gi state secretary L Soden Kumar haiki India da CAB pass tawduna ek on khiba amadi BJP na India da Hindu gi
लेबा अमा सेम पामली लोनना इंडिया सी हिंदू सिंह तगी ओइबा लाइनिंग खक्तगी लेबा अमा सेमनिंग बग वाखलोन सिगी मखादा सेबी पुथोक्तुन एक ओनख्रे एक असिना लेपाक असिदा तोंगान तोंगान बा लाइनिंग चचरिबा मियामदा कम्युनियल की इशू क्या लाकनी इंडिया की डेमोक्रेसी ने पीरबा सेक्युलर पॉलिसी की मायोक्ता पुथोक्तुन पास तौख्रे मरम असिदगी असिगमा बिल असि एक ओलब मतुंगदा इंडिया असि मई हौना चालकले अवांग नोंगपोकी स्टेट पुनमकना एक असिगी मायोक्ता थेंगनरी मसिना ताकपदी CAA असि चनरबा फावबा मणिपुर ILP चनरबसु वानथोक लेरोइदरी एक असिना अफगानिस्तान बांग्लादेश तकी हान खुंदादुन लेरिबा हिंदू लाख कया पुसलकपसिना मरम ओइदुना साथीबा कम्युनल अमा थोरकनी मसिना मरम ओइदुना मणिपुर यलोमी सिंह मांगखिबा याबगी फिवमदा लेरी इंडिया की CAA असि हंदो हाइदुना इंडिया जंगसिनगदब खोंजंग अदुगी सरुक अमा ओइना मणिपुर दसु हयेंग जनरल स्ट्राइक तौनु लाउथोखरे CAA असिबु यानिंगदब सिंगल लोइना प्रोटेस्ट असि तौगदोरिबनी लाइबक थीबदी लेफ्ट पार्टी लुसिंगबा सिंह फानबा कोइतान तानबा आकी अखंग पीबा कया लेंगा असना तौरक्लिबसी हाइनिंगाई लेटना कंडेम तौई हाइना फोंदोखी नोंगनिनी सिगी ममांगदा एखोगी अदुगुबा लेफ्ट दोल सिंगी लुचिंग सिंह मई मयुमदगी फानदबा कोइतान तानबा कोइथी थीबा मयुमद लेहंदबा अमदि अकीबा अखंगबा अमदि मखन कयागी थ्रेट तौबा सुंग साजत कया अमा ngasi sarkar sina tawreiba kaya sing se basi ekoi lebki dol singno haidingai litna condemn tawri Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Jenims ki tarni toilak suba mapok kumon ngasi Jenims ki auditorium da Chief Minister N Birenna athui mithung oiduna pangthokre tormadu da Chief Minister na hai leiribo wathok kaya nam sinduna thamba amadi mangda taduna leiribo wathok sing loisinduna nam sinduna chatkibana lamdam asi chawkhat maikei da thinthrak bagi maram ohelli masina maram oiduna manipur ing chikpa leipa ama haibadu ohende ing chikpa leipa ama oidrabadi academic atmosphere da sathi na kahelai atmosphere kairakpana tungda horliba mirol gi education da amuke hena sathi na kahelai hauzik chawkhat lambi da education jawdrabadi kali sukana de maram aduna ekoi gi mangda tadun leiriba wathok sing loisillaga chatkibana chawkhat lambi da mang tharakani मियामना वारंबा यलहुमी कन्नबा ILP इशू लसिनख्रे मसिगी क्रेडिट असि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमदी होम मिनिस्टर अमित शाह द पिफम थोई लोइनना हौजिक हौजिक लेरिबा इंडो नागा पेट स्टॉक की वाथो असिसु इंग चेकना वाथो लांथो यावदना लोसिनबा होना मिनसी हिरम खुदिमक्ता मणिपुर असि साउखटपलेपा अम ओइरबदी मालेम की ओइना हिरम खुदिमक्ता चांगदमनबदा वारगदबा स्टेट अम ओइरगनी samna hairabada ngarang nahalsu lamna masigi naha oirba amana robot sarga puthokpadani yani gai lotion raba issue lotion na buhonaba amam sum loire satpa je koi mangla tari si ata ya lotion gre only chathari banaga pisto sisu apham mongda ama sum su kai do mongda manipur ya pun saktam kai do bada lotion gi adu ora de koi ingani manipur se prithvi da koi manipuri ba koi jati se prithvi da compete to wa ga do jati ni Citizenship Amendment Act number moiduna Assam na irang tholak padagi Manipur da miyam na thau phanglaroidra haina mi paina duna matam kharagi mamangdagi thau lesin badagi stock losin kheba yaba mong amada leirakpana sarkar na section thorang oina nimit khumni rationing system da pibagi thabak chatharam badu hauzik thau gi stock marang kain leibu maram na hayingdagi miyam da mahusagum oil pump sing da thau changnai na piba horagani haina Minister Karam Syam na phongdokre ngasi all secretary ta leiba Cap and PDG Minister su oiriba Karam Syam office chamber da pangthok kiba paumi sing unabada mahakna makhata na phongdok kibada batam khara yumthang nariba state irang leiruro matung ngarang oil tanker tarani thoi thunglak khibaga loina ngasi thau amadi LPG truck cham kunipan thunglare hairiba gari sing asig manungda petrol tanker kunmanga diesel tanker nifuni thoi SK oil tanker ahum LPG gari yankai humdoi amadi atopa gari mangani maram aduna hana leiriba stock aduga hauzik gari sing lak maramna stock ki awaba leiraroi numit kharani gi mamangda miyamda awaba nanghan kheba adu waro bidana minister gi makai dagi phongdorok pagaloina miyamna ingna tapna awaba kaya mayokna khiba adu gi damak thagat pa phongdorok nei mahana makha tarduna malom oil depot leiriba capacity asi petrol gina kiloliter lising manga chama
मरफुरानिथोई अमदी डीजल गिना किलोलीटर लिसिंग तरा चमापन मरफुनी पेट्रोल की ओइना निमित तरामानी अदुगा डीजल की ओइना निमित कुनी की स्टॉक नी दिमापुर फाउदना नागालैंड लोमदा ऑयल टैंकर सिंग लाख पासिदा निमित मंगानी रोम चंगी अदुबु जिरबाम लोमदा लाख पासिदा निमित तरानी रोम चंगली नागालैंड की हाईवे पाकथोक चौकथोक मरम गाड़ी चथोक चसिंदा अवाब मायक नबना हौजिक की ओइना ऑयल टैंकर अयाबा मतम चंगलबसु चंगना जिरबाम लोमदगी लाखपनि हेनसु फोंदोखी Building economic corridors on the trilateral highway haiba topic ta numini chathagadaba international seminar cum workshop ngasi Manipur University ki vice chancellor ki office ki committee room da haudokhre NEC Shillong UGC New Delhi amadi Manipur ki tourism department ki senthang makhada Manipur University amadi Moniwa University of Economics Moniwa Myanmar na sinba international seminar asida Myanmar ki हाना इंडियन एम्बेसडर ओरंबा गौतम मुखोपाध्याय मोनिवा यूनिवर्सिटी की डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स की हेड ओरिबा प्रोफेसर थर्ड डे यूनिवर्सिटी असीमा की डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स की प्रोफेसर क्यांग थेट अमदी एमयू की प्रोफेसर कयासु सरुयाखी लेबाक अमा चाखुटपदा नुपी सिंगी थौदांग यामना चावी हाइना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट पुलिस की एसपी प्रियादर्शनी लाइस्ट्रमना फोंदोखरे ngasi Action Act Association India ga kusumnaduna People's Resource Development Association Bishnupur amadi Lesafan Itingna Sinduna Ibodau Thangjing Community Hall Thanga Itingda Tha ahum chunu chathagadaba Self Defense Coaching for Women, Girls and Children gi thorumda Saru Yadun SP Priyadasni na wakmasi phongdokhebani mana hai nupi singi mathakta chathabak crime or panabi bagi thodok kaya leptuna thokle असिंगुबा नुपी सिंगदा फिजिकली सथरकपा क्राइम कया सिदगी नुपी सिंगना मसाना मसाबु ngakthok chanabagi damak self defense mechanism sing asi achaki matik maru oi haiki District Police Chandel sponsored Toraga Naga Students Union Chandel Naga People's Organization kusam naraga sei lisingani kunda pangthok kadoriba high school living certificate examination thagadaba mairoi singi tha ahum chathagadaba Special free coaching nasidagi Chandel Indoor Stadium da hudokre Special free coaching adu hudokpagi thoromda District Police Chandel gi Superintendent of Police and Moduni Mai MPS Additional SP Chandel Augustine Janmin Thang Khongsai MPS Deputy Superintendent of Police Chandel M Bimol Chandra MPS Chandel Naga People's Organization gi President Powering Langhu Naga Women Union Chandel gi General Secretary Yapuram Maku Naga Students Union Chandel gi Vice President Joseph Nasingba Singna President Member Sing oina sarugya ki punna mairoi humpurum na sarugya gadaba Mathematics Physics amadi Chemistry subject singda High School Living Certificate Pattern Special oina pangthok kadaba free coaching adu hawdok pada oza sing mairoi singi mama sing su sarugya ki All More Auto Owners and Drivers Welfare Association Moregi Kunithoi Suba Foundation Degi Thorum Gamari Lenana Nasi Auto Resource Singi Oiba Rally Ama Indo Myanmar Friendship Gate number 2 the Leiba Association ki office mamangdagi lamtharaga Ima Kondong Lanabi Kobam Amadi More Town Manung Sinba Tungna Chatlabatungda Moregi Eastern Science School Ground Pantungpam Oiki Rally adu luaru matung flag hoisting thorum pangthok pagalona na football match amasu sanaki ngasi Tenopal District Administration na sinduna India amasung Myanmar leipak anigi ngamkhai paringda leipak anigi official sing amadi civil society organization sing na punna sit sengbagi thabak pak sana pangthok kre sit sengba duda India gi oina Tenopal District Police ki SP TS Bikramjit Singha amadi 43 Assam Rifles ki Commandant Sumit Sood ADC More L Manikanta ADC Chandel gi member Geneva Haukipna Mahut Sinki loinana Myanmar gi oina Tamu DC gi U Kyau Win U amadi 266 Light Infantry Regiment ki Commandant Anina Mahut Sinki Sit Sengbadu Indo-Myanmar Friendship Breeze dagi border pillar number 79 gi maraki ngamkai paringda leiba amodakai kaya ama JCB amadi gari kaya sinaduna singdoki Sit Sengbadu da official kaya amadi moregi tongan ba civil society organization singsu saruyaki
हंदकता नौना खलबा भारतीय जनता पार्टी बीजेपी चांदेल डिस्ट्रिक्ट की प्रेसिडेंट एसके अंगसेल लमकांगबु ओक्तुन हराउ तयाम पोंगदोकपगी थोरम अमंगसी चांदेल डिस्ट्रिक्ट की थमला खुरेन विलेज अथॉरिटी अमदी अंगसेल की इमुंग मनुंगना सिंदना थमला खुरेल विलेज ग्राउंड दा पांगथोखरे बीजेपी 42 चांदेल मंडल की प्रेसिडेंट सुम्पी लोरिंग अनालना मॉडरेटर ओइदना पांगथोखिबा थोरम अदु एलसीएफ की प्रेसिडेंट रेवरेंड आर खोलरना नौना खलबा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट गिदमक ब्लेसिंग मैसेज पीखी थोरमदुदा एडीसी चांदेल अमदी महाकी काउंसिल मेंबर सिंह चांदेल डिस्ट्रिक्ट की सीनियर बीजेपी लीडर सिंह सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंह लीडर सिंह चांदेल डिस्ट्रिक्ट की बीजेपी वर्कर सिंह अमदी स्टेट बीजेपी लीडर सिंह न सरुक याखी लोल कुलुमदोगी साहित्य अकादमी अवार्ड फंगदब सिंह असी साहित्य अकादमी न्यू दिल्ली न लाउथोखरे सैरेंग लाइरिक तरेट नोवेल मरी शॉर्ट स्टोरी तरु एसे लाइरिक अहुम अमसुंग नन फिक्शन अमदी ऑटोबायोग्राफी अमदी बायोग्राफी अममंगनी अवार्ड सिंह असी इंडिया की लोल कुलुमदोगी अखन्नबा जूरी मेंबर सिंह रिकमेंड तौरगा ngasi साहित्य अकादमी की प्रेसिडेंट चंद्रशेखर कंबरना चेयर लोदन पांगथोकेबा साहित्य अकादमी एग्जीक्यूटिव बोर्ड न अप्रूव तौकेबनी अवार्ड असिदा कॉपर प्लेट सॉल अमदी रुपा लाख अमा यावरी मना असी मथंग सही लिसिंगनी कुनगी फेब्रुआरी कुमंगादा न्यू दिल्ली दा लांथोकनी मना फंगदबा अइबसिंग अदुदी नोवेल दा असमीज दा जयश्री गोस्वामी महंता तमिल दा चो धर्मन तेलुगु दा बंदी नारायण स्वामी मणिपुरी दा एल बीरमंगोल सिंहानी माकी नोवेल ना अई अमदी अदुगे इथत हाइबसिनी एसे लाइटा बेंगाली दा चिन्नोय गुप्ता डोगरी दा ओम शर्मा जंजारी गुजरात रतलाल बोरिस सागरनी पोइट्री लाइरिक बोरोदा फुकन सीएच बासुमत्री हिंदी दा नंद किशोर आचार्य कोनकानी दा नीलवा खांडेकर मैथिली दा कुमार मनीष अरविंद मलयालम दा वी मधुसूदनन नैल मराठी दा अनुराधा पटेल संस्कृत दा पेना मधुसूदन नी नन फिक्शन लाइक दा शशि थरूर ऑटोबायोग्राफी लाइक दा कनारा दा विजयनी शॉर्ट स्टोरी लाइक दा काश्मीरी दा अब्दुल अहद हाजिनी ओरिया दा तरूर कांति मिश्रा पंजाबी दा केलाल काजर राजस्थानी दा रामेश्वर किशन संताली दा कालीचरण हेम्ब्राम सिंधी दा ईश्वर मुरजानी अमदी बायोग्राफी लाइक ना उर्दू दा सैफी किडवाइनी यूनियन मिनिस्टर रवि शंकर प्रसाद ना नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन हौदोखरे मिशन से पांडमदी डिजिटल कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर दा यामना थुना चाखुट हनबनी इंग्लिश नि कुनिथोय ददी लेपाक असि खुंगंग पुंबदा ब्रॉडबैंड योहनबनी हाइरी किलोमीटर लाख कुंथ्रा रोंगी रूट ऑप्टिकल फाइबर केबल ना अमदी टावर डेंसिटी हैंगत हनगननी मोबाइल मसुंग इंटरनेट सर्विस की मगुन हैंगत हनलबनी तोरमदा वांगामदा मिनिस्टर रवि शंकर प्रसाद ना हाइकिबदा खुंगंग लाख अमदा इंटरनेट कनेक्टिविटी फंगलगनी ngasi Washington da India amasung US ka gi marakta 2+2 ministerial dialogue sathagadori ba regional amasung global gi oiba wafam singda khanagadori India gi Makeda defense minister Rajnath Singh amasung external affairs minister S Jayasankar na lusingani US ki na secretary of state Mike Pompeo amasung secretary of defense Mark Esper na lusingani leipa ani security gi yauna wafam kaya da leipa ani na खुयेक पिनगनी हाइरी ngak senbagi खुसुखुलाई सिंसाबगी अमेरिकन मैन्युफैक्चरर सिंगा इंडियन प्राइवेट सेक्टर कंपनी सिंगा कुसमनरगा थबक सुमिननबा इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी एनेक्स खुयेक पिनरबे याय यूएस ता इंडिया के एम्बेसडर ओरिबा हर्षवर्धन श्रृंगलाना हाइकेबदा वारी सानाबासिदा मरु ओइबु वाफम ओगिदोब सिंग मनुंगदा फॉरेन पॉलिसी डिफेंस अमसुंग स्ट्रेटेजिक इशू सिंग यावरी हानबा 2+2 मिनिस्ट्रियल डायलॉग हौखिबा चहीगी सेप्टेम्बर न्यू दिल्ली दा पांगथोखिबनी डायलॉग असी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमसुंग यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ना अया पीरु मतुंग दा पांगथोप हौखिबनी
टोक्यो की कोर्ट अमना रेप विक्टिम अमदा US डॉलर लिसिंग कुंथ्रा पीनबा मराल लेरबा मियोय दुदा खंगनख्रे मी टू की आउटस्पोकन सिंबल ओइरबा जर्नलिस्ट सियोरी इटो चै कुंथ्राबु हाना टीवी रिपोर्टर ओइरबा नोरियुकी यामागुचिना इंग्लिश नि 15 दा थबक अमै खनसी हाइना कौरगा फमलानबगी थब अदु चतखिबनि हाइरि मराल लेरबा मियोय अदु जापानीज प्राइम मिनिस्टर शिंजो अबेगा नकनब मरी लेनबनि हाइरि सानबगी पाव ऑल जिरिबाम स्पोर्ट्स एसोसिएशन असाना सिंधुना था असगी तांग तरुक तगी टीम तरुक सरू यादना जिरिबाम हायर सेकेंडरी स्कूल की प्लेग्राउंड चथरिबा 33 सुबह TH राधामणि मेमोरियल फर्स्ट डिवीजन फुटबॉल लीग टूर्नामेंट 2019 की ngasi sana kiba लीग मैच ता इसेल क्लब दिबोना JYC बु गोल मरी अहुम दा माइथिबा पीख्रे मथंगी अरोइबा लीग मैच ता कगालुंग FC अमदी PFC का सानगनी हौजिक अरोइबदा मरुइबा पाउ अमुक हन पेजरे ngasi विधान सभा की निथम मिफम हौख्रे तारानिथोइलक सुबा जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस की मपोक कुमन थोरम पांगथोख्रे लोनना बिल्डिंग इकोनॉमिक कॉरिडोर्स ऑन द ट्राइलेटरल हाईवे हाइबा हिरमदा निमिदिनी सथगदबा सेमिनार कम वर्कशॉप हौदोख्रे ngasi gi damak tadi imes paudam pizu matang solution jari myam ukana खुरुमजरी।